hácor moidanot uçíle uçók, kiyamotor maçor maze fulserator gurat zailé zouk. Ibá hotá Allah añáre nosto nogoríbo. Kiyá? Añí Allaré biccác gorí koborot aiccí de no na. E hotálla báiyain, añár bondú ól, murubbi ól, ó añár maa boin ól, Allar loiyóre bondutto goittó mone hoilé sorboprotom fañs ottó nomás loi gorá foribó. Ki loi gorá foribó báiyain? Fañs ottó nomás hami dami, fakka fakki gorí foribá né, incállah, beggúne báiyain? Nize foribá náki foribaroré, górwalaré yó foráibar cesta goríba? Noóile bazi zaiba goi. Allaye hoiyé, "قوا أنفسكم وأهليكم نارا." Allaye hoódde, tui gaga zonnotot zaibíle noóibo. Zonnotor maze tor fuzzíre noloi zabi né? Hótolor maze baf fute hána hár, fuare refe dóri loi zargói, bafe ar bát háibo né? Noháibo. Fuare zehón refe dóri loi zargói, bafe hoódde ki bát hádde, ceermen hoçé tuaisé. Fuare basaibár dua di. Allaye hoódde, ó bura murubbi, tuáñra maa baf duizone nomás foille noóibo, fuaindóre yó nomás foraiyó. Karon hácor moidanor maze tor fuare zehón áte thénge hora lagaiyóre loi zaibói, tui eçe sogór faní félaile ham noóibo. قوا أنفسكم وأهليكم نارا. Songit goiyól hoçé, kerat foribó, songit gaibó. Eçe ítararó ekká cómo diya foribó. Songit goiyól aiyó na sai, asté asté, uzur aiyér buli hora. Thaim añár uwá céc ói giyé. Há, astése na? Macállah. Há, uzur aiyér bóle. Onorá lorasora nogoijjó, beggúne. Bazu hotá nobuzíle yó boói táikko. Cukkurbare hútba foré de, eçé imame beggún ki buzón né? Tarforó boói táile suab no né? Cukkurbare hútba foré de, eçé imamorín beggún hone buzér de dekí. Toi yó fordán boktar hotá ekkán mazé miyale háttán hom buzá gile yó to hanzam mari fúni táikko na, suab faiba. Cukkurbare hútba fúne fán fúniba deri. Uçí uçí nazaiyó goi ó ba. Aiyó, ela kerat terat do na, songit tongit do ge na, forisalona, hoçé giyé forisalona komiti hó. Aiyó. Hó, uzur aiyó hó.